Mayap a abak pu kekatamu ngan. Pagmasusyan taya pu ngening kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala pu king kekatang kapagmasusyan king banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan da ring makatuki Virgie and Katarina Banson, Lito and Lori Sapanta, Dr. Jerry Cholico, Del Capis and family, Emmy Narciso and family, Mel Musngi and family. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki Agang Asuncion, Belinda Manalili, Darren Ocampo, Christopher Batak. Para king personal a kayadwanan da ring makatuki John Ray, Michelle and Davina Abalos, Edgardo and Beth Palo, Lynette Nucum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sara Gocuenco. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki Marlene Ponce Santos, Edric David, JP Rivera, Amor Velasquez, Emil Maniago, Nicanor Cruz, Atoy Bustos, Mylene Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Maria Regina Dizon, Danilo Ignacio, Candy Crisostomo, Rosalita B. Torres, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Pat Ahos, Joel Arcilla, Lita Carbungco, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ring makatuki Vicente Luperto, Sammy Jarminio, Robin Bong Nepomuceno, Antonio Aison, Alberto de Guzman, Joshua Gabriel Macasaet, Jesus Balidio, Daisy Rason Dimabuyo, Maria Monica Bata, Genemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Virgilio Narciso, Moises Musngi, Pepito Velasco, Ronaldo Dizon, Dominga Mercado, Enrique Capis, Eric Jos Esusa Capis, Fortunato Galang, Gloria Emily Flor Galang, Edgardo Galang, Emarlene Bulaon, Elaila Kiambao, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among. Pagmasusyan taya ing kekatamung Santa Misa. E sana magumpisa keng pamagduda, nune pamagtiwala king kekatang relasyon king Dios. Karing panaun migduda tamu, migtampu ta king Apung Ginu. Mangyatang ebidensya para tang maniwala, mangyatang kapatawaran king kekatang pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ganakan tala pu reng kekatamung ipanalangin, ding kekatang intensyon king kekatang misa. O Dios ning bie at malugud a Ibpa, ding mata mi e mi ikit ing Jesus a Anak mu, at ding daliri mi e da la tikilan ding bakas ning sugat na. Makanyan man mitipun kami ngeni keti king lagyu na. Gawan mung malalam, matatag at alang kupas ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, ban e kami matuksu magduda. Ban ing Espiritu nang Jesus, pangisnawan na kaming bayung bie, at ipagkalub na ing layun, ing lawan mi a ing yatu, at ing kalupa ming tau, kapamilatan ning bayung panimanman. Ban ayatad mi karela ing lugud, kapayapan at hustisya nang Jesus. Bustan mung akit mi at panamdaman ding tau king karang Jesus mabibie ya bilang kekaming sinubling mebie Ginu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasa ning Dapat da ring Apostol. Pagmula Dapat da ring Apostol, libutan da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talapalsantaya king balkon nang Solomon. Ala metung man karing aliwang tau ing mengangas mekiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man, angtuknang ing pangarakal da ring sinalpantaya king Ginu. Merakal na lang babai at lalaking mikiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da ring apostol ding taung makisakit, makakama, o makadase mu, lulwal da la karing dalan, ban pamaglabas nang Pedro, agyang king aninu na mu mirasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la ring karelang masakit at ding alipnan da ring marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ding Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya namang linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana. Ibat king templu, tanggapan yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung kayabe king kekayung kasakitan at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata uli na ning pangayabe kang Jesus. Inugse ra ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita, inyang liban na ku ning Espiritu, at kagulutan ku dimdam ke ing masikan a siwalang balamu trumpeta. Ngana, isulat mu king libru ing akit mu. Melikid ku bang lawan ing magsalita at ikit ku la reng pitung gintung tumpakan sulu. Makatalakad ya liputad da reti ing metung a balamu lalaking makaimalan makaba angga karing sakung, at ating gintung panaling makababad king salu na. Inyang ikit ke, miragsa kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat, at ngana, E ka tatakut. Aku ing mumuna at ing katatalyan. Aku ing mabie, mete ku dapot ngeni mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan at king tuknangan da ring mete. Inya isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari king daratang a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku, nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. At keka antimurin. Sa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi, king aldo na mu rin mumunang aldo ning paruminggu, mitipun la ring alagad, pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu da makatipun, uli ding takut da karing Judio. Dapot dinatang i Jesus, at tinalakad ya, busal da ngana, "Ing kapayapan manatili kekayu." Pangasabi na niti, pepakit no karela ing gamat na at king katilindi king ngana. Mesaya la ring alagad panakit da kang Jesus. Pasibayu nang sinabi karela, "Ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu ing tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu naman tutubud." Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Nung patawaran yu la ring kasalanan da ninuman, mipatawaran la. At nung e yu la patawaran, e la mipatawaran." Dapot i Tomas, a mayaus Kambal, metung karing alagad at 12, ala yu kanitang dinatang i Jesus. Inya sinabi da karela ding aliwang alagad, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya i Tomas, "Anggang e ko akit ing bakas ning paku king gamat na, at tagkil ing daliri ku king bakas ning paku, at ing gamat ku king katalindikingan na, e ku maniwala." Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ding alagad king bale, at kayabe de i Tomas. Pakakabat la reng pasbul, dapot linub i Jesus at sinabi na, at linalakad ya king busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu." Nganang Jesus karela, at saka na sinabi kang Tomas, "Lawen mu la ring gamat ku, itagkil mu la keni reng taliri mu. Dala me keni ing gamat mu, at itagkil me king katilindikingan ku. E na ka mag-alinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus kaya, "Maniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku bista man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal a mialiwang mala i Jesus king kaybat na nitang kareng keyang alagad. Dapot e la ngan misulat kaniting libru. Deti atyu la keting libru, misulat la ban maniwala kayu king Jesus, ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala keya, mikabie kayu king kapamilatan na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Atin pung aduang klaseng pamaniwala. Ing pamaniwala nang Tomas. E ku maniwala, ngana, anggang e ku la ikabit ing gamat ku keng kayang taliri ku, kareng kayang sugat. O kabit kanakung gamat keng kayang katilindikingan. I will not believe unless I put my finger into his wounds and my hand into his side. O ning pamaniwalang kailangan ta pa ing ebidensya. O ning pamaniwalang kailangan ta pa mu ing atin tamung prueba. Sabagay, practical ya pu ini. This is the way we always believe. Ing ebidensya, kondisyun ne ning pamaniwala. Halimbawa, teacher ku mu. Kaybat atin kung estudyante. E naman pwedeng sabian ning estudyante ku, "Ma'am, ipasar mu na aku. Balu ku na, biasa na aku." E naman pwedeng paniwalan ning teacher ita. Maniwala ya, sabian, "O sige, mag-test ka pa, mag-exam ka pa. Patunayan mu balu mu." At ketang potang mag-exam ya, mipasar ya, balu na, evidence-based. E mu naman nasabing deng aliwa, "Oy, biasa ku magmaneho. Aku nang magmaneho, biasa ku." O sige, biasa magmaneho. Pero leng ke pa ing keka lisensya. Nung atin ka lisensya, meg-exam ka, mig-test ka, nung biasa ka talagang magmaneho, mipasar ka, atin ka lisensya, magtiwala ku keka, pa-drive ku. E mu sasabian biasa kung mag-drive. Dapat atin kang ebidensya. Kaya naman keng husgadu, makanyan. Atin ka dapat palto ebidensya, bayu ya maniwala keka ing hukum. Itang ebidensyang malino at masalese. Gewa na pu ini. At potang ating ebidensya, kanita ta maniwala. Kareng keng masakit, kareng doktor. Kareng doktor, e naman manula. E na kabud denan panulu ning doktor, o atin yang pagawa keka. Kailangan atin pang ebidensya. Magparung kayung magpa-test kang daya, ngana. Magpa-X-ray ka, ngana. Miyalang klaseng ebidensya para bayu ya maniwala ing doktor. Bayu na ka operan. Bayu na ka denan panulu. Bayu ya magrekomenda. Ating ebidensya. Okay mu pu iti. Makanyan talaga. You have to prove before I believe. Dapot, kapatad, karas keng relasyon on a personal level. Potang itamu, malalam tana pamiyabe, malalam tana relasyon. In terms of relationship, atyu ya itang kaduang dake ning kekatamung pamaniwala. Nanu pu ita? Itang pamaniwala basi king kasalpantayanan. The second evidence, itang pwede mu naman parating ebidensya ing pantunan mu, pero potang magtiwala na keng tau, e na ka manayang ebidensya. I don't always have to prove myself to you when evidence is no longer necessary. O itang kaduang pamaniwala. Itang e mu na kailangan patunayan kasi maniwala ku keka. A higher level of trust is when you could put your life on the line knowing that you have a companion on your back. E na ka mikakunu. Ing mumuna kasing pamaniwala, itang kalupa nang Tomas. Kailangan akit ke pa i Kristo. Kailangan talnan ku pa reng sugat na bayu ku maniwala. Pero potang malalam na ing pamiyabe yu, ing aus da kanita ing gagamitan mu, it is the eyes of faith. Itang mata ning kasalpantayanan. Aliwa mu itang mata ku gagamitan, o ing kanakung gamat bang keng talnan. Nune ing mata ning pusu ku ing pamaniwala, yang kanakung panibatan. With the eyes of faith, there's no trace of doubt and uncertainty. Anya pin pu, atin yang kasabian ni San Agustin. Sabi nang San Agustin, "Faith is to believe what you do not see. The reward of faith is to see what you believe." Nganang San Agustin, ing kasalpantayanan, ya pin itang maniwala ka king e mu pa ikit. At king pamaniwala mung iti, ing tagumpe na, akit mu ing paniwalan mu. Kunyari mu, atin kang metung a anak, mag-aral ya, "Ma, ma, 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 bisa kung maging engineer," nganu. Maniwala ka kaya. Suportan me. Potang maniwala ka keng metung a tau, e ka magduda, sisikan ing lub na bang gawan ing dapat nang gawan. Lulto itang abilidad na. It is encouraging. It is self-confidence that develops. Pero potang ing anak mu ngana, "Ma, ma, ma, bisa kung mag-engineer." Tang bisa kung mag-engineer. Ay, loko! Mag-engineer ka, e ka man biasa. Kasyas mu buntuk, e ka man manigaral, nang engineer, engineer. Potang makanyan, masira ya lub ing anak. Menasa, baka e ne mag-aral. Kasi e ka maniwala kaya. Pero potang maniwala ka keng anak mu, sasabian mu parating pamaniwala mu kaya, "Agyu mu yan, anak. Biasa ka. Maniwala ka keng sarili mu." Faith is to see what you believe. And that is the grace of pamaniwala. Pero potang paniwala mu, negative naman. Parati kang alang paniwalan mayap. Ay, nanu, ala namang malyari ken. Negative ka parati, nega. Alang malyari ken. Ing malyari kanita, ala pin. Kasi ang paniwalan mu ita e, negative, alang malyari. Pero itamu, kasalpantayanan tamu king mayap a balita. Sabi na pin, "For those who believe, no proof is needed. But for those who do not believe, no proof will suffice." Ngana naman San Agustin. Kareng maniwala, e na mu na kailangan patunayan sarili pu. Pero karetang e maniwala, agyang nasabian mu, agyang nanggawan mu, e la pa rin maniwala. You don't always have to prove yourself. I Jesus, madalas mesubuk ya keng makanyan. Sige na mu, patunayan mu, ing anak na ka ning Dios, magmilagru na ka mu. Agyang ing demonyu, makanyan sinabi nang Jesus, "Nung ika ing anak ning Dios, sige na mu, dening batung areni, gawan mu no mung tinape." Gagawa la pang ebidensya para maniwala. Pero potang malalam na ing relasyon yu, maniwala ka king kayapan da ring kapara mung tau, aldo-aldo ating milagru. Antimo, malambat na ko mikaluguran, kaybat birthday mu. Happy birthday, amu kaya. Ane kasaya, kabat sabi ning kaluguran, "Tara, pakanan da ka. Agyang siopaw mu. Tara, pakanan da ka, maghalu-halu kata, papali, birthday ku." Siyempre, ne, libre me ing kaluguran. Kabat sabian ning kaluguran, "Eh, len ku no pa ing wallet mu, pota ala ka pang pera." E ka manasakit kanita, ne. Balamu itang pakanan mu, ne, libre mu, ne. Mantun ya pang ebidensya. Kasi karas keng relasyon, ala ta na keng classroom. Karas keng relasyon, ala ta na keng usgadu. Karas keng personal a relasyon, lalu na keng kekatamung pamiyabe-yabe. E ta na mipapagpalto ebidensya. Because we believe in one another. Maniwala ta keng balang metung. Okay mu, kareng mag-drive, keng usgadu, keng eskwela, kareng doktor, you have to show evidence. Pero, karas kareng kayabe mu, pamilya mu, magtiwala ka karela. At ita mu naman dapat tamung palto, katiwa-tiwala. Ita pang pisabi yu, gawan mu. At itang schedule misa keti, Domingo kabat kabira, ala ku. E pwede ita. Itang tingwanan mu, pengakuanan mu, gawan mu. And that develops trust. Sana ita mu bilang leader keng pisamban, keng eskwela, keng baryo, we build trust. Itang palto tamu ing katiwa-tiwala tamu king balang metung. At potang matas ing tiwala tamu king balang metung, we can do more. Mas madakal ta agawa. Believe in the person because an existing long-term relationship when evidence is no longer necessary. Nya i Jesus, pepatunayan, balamu penyunu ne, penyunu ne i Tomas e. Mekeni Tomas, mekeni. Dalan mu reng gamat ku. Anting gamat mu, dalan me keni kalaring dikingan ku. E na gewang Tomas. Ing sinabi na mu, "Ginu ku at Dios ku." Tomas, nganang Ginu, nuan la retang maniwala agyang e da manikit. That's real faith. Tomas, maniwala ka, uling atin kung ebidensyang pepakit keka. Pero nuan la, nuan kayu, ikayung atyu keng pisamban. Agyang e taya ikit physically i Kristo, dapat maniwala tamu keya. Kapatad, iti ing kekatang mayap a balita. Sana lumalam ing kekatang pamaniwala king balang metung. Lumalam ing sarili tamung pamaniwala king kekatang sarili. Pwede palang ala na ka namang bilib ke sarili mu. Pwede palang milako ka naman tiwala ke sarili mu. Pwede palang datang panahun, balamu, ika mismu e na ka maniwala ke sarili mu. Pero i Jesus, ing Ginu, paniwalaan na katamu. Ing kasalpantayanan, it's a two-way relationship. Kasalpantayanan, maniwala ta keng Dios, at ing Dios, maniwala keng kayapan tamu. Katiwala, kaklase, kasiping bale, kaluguran, kapatad. All of these terms are symbiotic. Itang kapatad, e nang kapatad da ka, e nang pwedeng aku kapatad da ka, aku ali mu ku. Kasiping da kang bale. Buri sabian, kasiping da kang bale, kabat ika man, kasiping mu kung bale. Kaklase, kaklase da ka. E naman pwedeng ika, aku mu, ika man, kaklase. It is a relationship of symbiosis. It is true to both sides. Anya keng kasalpantayanan, maniwala ing Dios kekatamu. Antimo ning maniwala tamu keya. At maniwala tamu ke sarili tamu. O ita ing maulaga mu naman. Atin ku mu pung buring idagdag keni. Madalas makiramdam ku kareng tau, kayabe na kareng aliwang magumpisal. Ot neng kayi potang e mipakibatan ing karelang panalangin. O mika maragul a papagsubukan king bie da. O mika marakal a kasakitan king bie da. Ot bigla lang sabian, "Milako ku tiwala keng Dios. E na ku maniwala, migduda na ku." Kapatad, e ustung pamaniwala ita. Uling keng tutu, that is not true faith. Mewala ku tiwala keng Dios. Ing kutang bakit? Tutu ka waring maniwala. Uling potang tutu kang maniwala, agyang atin kapagsubukan, kasakitan, e ka tatabili. Mamasa ka, atin kang pag-asa. Siguru ngeni, e mipakibatan, pero datang panahun, God's time, He will make all things beautiful. Atin yang planu ing Apung Ginung mayap kekatang ngan. E yu pu sasabian, "Milako ku tiwala keng Dios." Kalupa mu ne i Tomas. Bakit? Kasi itang kanakung panalangin e mipakibatan. Buri mu sabian, manalangin ka uling atin kang bure. Kaybat uling nung e mipakibatan, mika problema ka. Milako ku tiwala keng Dios. E na ku simba, e na ku pakit, e na ku mag-serve. Bakit wari? Pasakitan me lub ing Apung Ginu. Pasakitan me lub ing kekatang pisamban, o ing kekatang kayabe. Pasakitan mu ing sarili mu. Kasi ing tune relasyun, for better or for worse. O nung reng miasawa, potang atin kong problema, e na ko man tatabili. Pwede mu rin sabian keng asawa mu, kawanyan da na ka kasi e ka ta meging matagumpe keng liban tang negosyo. Pwede mu rin sabian keng asawa mu, mikawani ta na kasi ala na kang obra. E mu na yabi ing dati mung bibie kaku. Makanyan mu na rin keng Dios. E na ku simba, e na ku maniwala, uling mika problema. That is the most shallow perspective of relationship. Maniwala tamu, yang nang malyari, I will never let go. E ku tabili keng pamaniwala keka. Misan pu ya pu setu, matua tang obispo. Mika problema ing metung a pari. Mayu pang pari siguru, 3 years ku pang pari, 2 years. Malambat na pu ini, 1996 pa yata. Ot kabira ita metung a pari, mika problema ya pu. Mi front page ya pa pu keng dyaryu. Mig-meeting kaming pari. Nyang tamang meeting kaming pari, o neng atyu ku ke lele kanita, uling anak ku pang pari, makikiyosyoso. Deng matuang pari, penyabianan de itang anak a pari a mika problemang midyaryu. Kaybat pu, deng balamu, atin keng pulung makanyan, meeting. They all accuse the priest. Eh? Kaybat ya pu setu, e bubulad, yang peka leader mi, e mabubulad, e. Kabira, itang yari na ngan, e la ngan bisang mag-identify ketang pari, milako la ngan tiwala kaya. Ya pu setu, tinalakad ya, yari na ko ngan, nana. Tinalakad ya. Kinaul ne pu itang kayabeng pari, kikiak ye. Kaybat na, nung lumbug ka, sagipan da ka. At nung tuluyan ka lumbug, e da ka tabili. If you will drown, na malumud ka, sagipan da ka, ngana ng Apo Seto. At nung lubusan kang malumbug, e da ka tabili. Ikit me pu itang tiwala ning obispo ketang pare. Anggian dening aliwang paring matua, ala la ngan tiwala kaya. Pero ating metung taung e tinabili king pamaniwala na ketang pari. Kelang bata, linto. Ita palang problema, mangyad lang pera ketang pari. Extortion mu pala. Sisiran ya mu, nung e mu, tilang ebidensya, panyira kaya. Ngeni pala, linto, mituklip. Mangyad lang pera. At uli nita, mesira ya. Ngeni, balik ya pu itang pari. Masalese ya pu. Pero ating taung e tinabili, ya pung setu. Makanyan ta sana kekatamu. E tamu tatabili keng pamaniwala tamu king balang metung. Maniwala ta keng kayapan ning balang metung kekatamu. At lunto mu rin datang panaun ing katutuan ning lugud at kayapan ning Dios kekatamu. Ing pamaniwala, e ya pu itang aku mayap deng aliwa ali la. Aku ngustu deng aliwa ali la. Agyang ing Apung Ginu mismu, e naman pu sasabian ita. We are not gods. At sana iting kekatamung mayap a balita, nukarin ka maniwala, ketang mumuna, kalupa nang Tomas, o ketang mas malalam, ausan nang Ginu, nuan la retang maniwala, agyang e da ku man ikit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pasyag tamu pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu keya padala neng kapayapan ing kekatang Santa Iglesia, kekatang banal a kapulungan, kapayapan, at king kekatamung sabla nukarin pa man. King banal panalangin nga tang makibat, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu king kekang iglesia, king sabla nang pamiyayaliwa, bustan mung misan metung ya king kasalpantayanan at lugud, at bustan mung maging kasangkapan ne ning pamikasundu at kapayapan busal ding sablang tau at bansa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan, at pamakidamayan, ban atuklasan da iti keka kapamilatan da ring taung mekatuklas at malugud keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang bansa. Iyarap mo ring misasagsagan at migigerang pangkat king pamilibayan amanu at pamanintun paralan, ban alutas ing karelang pamisalungatan king metung a espiritu ning hustisya at pamitambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang daralan kasakitan. Dinan mu lang kasalpantayanan a ating sapat a tetagan mangat babo ring karelang takut at kaplas, at bustan mung talakad kami siping da anting makidame kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing kekaming komunidad. Dinan mu keng kamalayan king pangayatsu mu busal mi, ban ing kasalpantayanan mi at lugud manatiling susulung, at idake mi ing atsu kekami iting sarili mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O sinubling mebie Ginu, bustan mung miras kekami ing kekang tula at kapayapan karing sablang aldo a pigkalub mu kekami. Manatili keng kayabe mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu keng lelangan. Tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, at idala mu kami king tulang alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero milalako king kasalanan na ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binayu ing kekaming bie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis na ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, ding sablang obispo, at malugud a susuyu king keka Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu ing panalangin mi karing kapatad ming meangu a bie, lalung-lalu na ing kekaming Santo Papa Francisco. Yuli mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu, kapatad, ing kekatang kasalpantayanan at kapayapan king balang metung. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku.